I pawlpi in ah nam 10 tawh kilaptohna ngaihsun ding hi hang. A masa in ah pawlpi mi a kuamah tek in ah Pasian liansak ding hi hang. Amen. A lian pen in ah Pasian koih in, a sang pen mun ah Pasian koih in, eite mai-ah Topa pai hi cih tel in ah Pasian liansak ding hi hang. Thuhilhkikna lian 12 a no 13na sungah mihing hong kipiansakna a bulpi pen Topa zahtak ding le ama thupiakte zuih ding ahi hi a cih mah bangin tuni Pasian liansak ding hi hang. Kilaptoh kum ahih manin Topa in thupha hong pia ing a, Pasian i letsak ngeingei ahih leh tun a dei ni khat hi ta ahih manin tun ni 7 ni ciang hong tung om in ah 26 ni ciang Topa in Tulsa ZBCM pawlpi ah a mite hong puak ing ahih manin 2015 sungin ah Topa in hong ompih ing a, in za pha hang hi hang. Halleluiah. Hei, kipsakna khut beng ziahziah. Amen. Amen. Kipsak ziahziah hi hang. Upna tawh lang hi hang. Topa in hong zangin nang le kei in hanciam takin thasan in kalsuan ing hang a, thu ngen ing hang a, pawlpi mi 500 sang a tawm zaw lo Topa in hong piang hi. Halleluiah. Kipsak ziahziah dih tawng hi. Halleluiah. Amen. Nungkum in ah i thungetna ah pawlpi mi 100 ci-in ah thu i ngen a, tu sungah Topa lamdang takin ah Lalpui Sayian, Secretary pui Sayian le kei Sayian ka teptehna kibang lian uh in, ahi zongin nau suak teng tawh kei Sayian ah ka tepteh 2014 panin ah hong cingto, pawlpi mundang panin ah mimal ah hong kiapte ahi zongin ah 106 pha hi. Halleluiah. Topa minthang ta hen. Tua ahih manin Pasian i letsak a, Pasian mah a sang pen munah i koih a, Pasian mah i pawlpi lutangin i koih a, Pasian mah makai-in i koih ahih leh i pawlpi hong khang ing hi. Halleluiah. Mite lakah kilamto ing hi. A nihna ah Pasian aw a za thum mimal kim hi ing hi hang. Amen. Samuel pen Pasian in a sap takteh naupang hi. Jeremiah pen Pasian in a sap takteh naupang hi. Ahi zong Pasian sapna aw a telte nuntakna sungah naupang kum tawm tawh kisai loin, kum tam tawh kisai loin, thahat thaneu, naupang hihna, numei hihna, khangno hihna, khangham hihna tawh kisai loin Pasian in a zat nop tak ciangin zangin Pasian aw za a a kalsuan in Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Pasian aw i zak a, na nuntakna, ka nuntakna ah, na makaihna ah, ka makaihna ah, i biakpiakna ah, i phatna ah, i tavuan neihnate ah Pasian aw i zak a hih leh i pawlpi khangto ing hi. Amen. Mite lakah kilamsang hi. A thumna ah haksatna teng mangngilh ing hi hang. Amen. Ningkumin ko khangnote hi-in ah tuzah taka hanciamin tawlcih taka tawlin ngimcih tak ngimin cihte hi loin tute mangngilh in ah mailamah a kalsuan ing hi hang. Tua ahih manin Joseph in ah a tate a neih tak ciangin ka thuakna ngam sungah Topa in kei hih haksatna teng hong mangngilhsak hi cihna leh Pasian in hih ka thuakna ngam sungah, ka haksatna ngam sungah, ka ngim ka tawlnate sungah, mite mawhsaknate sungah, mite pampaihnate sungah, mite kosiatnate sungah kei a pungin hong koih hi cihna in Ephraim le a tate Manasseh phuak hi. Topa minthang ta hen. Tunin na thuak haksatna, na thuak gimna, na tawlnate mangngilh inla Topa in kei ka pawlpi a pungin hong koih ing hi cih upna tawh haksatna mangngilh in ah upna tawh a pun lam manawh hi hang ci-in ah upna tawh a la in Topa in malkim thupha hong pia ta hen. A lina ah kipuahpha ing hi hang. Roma lian 12 a neu 2na panin a 3na sungah note kipuahpha un ci. I kipuahpha ding a khatna a tom pen le i tel pen ing in ah kei bang siapa in hong ciamnuih in ah Sia Thang Bawi pen pai tawntung napi in zekai tawntung hi. Maikum ciang tu panin ah hong kipuahpha ing hi. Halleluiah. Tua ahih manin a kipuahpha thei lo na pen zat theih loh hi, sawtpi kizang thei lo. Tua ahih manin tu laitakin ah mawtawte, Japan mawtaw ei mite in i deih pen puah kul zel in a siatna khat omte kipuah ol in a puahpha in a siatna kitel in kipuah, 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 kipuah ahih manin to cih taka to hi. Halleluiah. Tunin i nuntakna ei ZBCM pawlpite pen kipuahpha thei, a kipuah kipuahpha theite hi ing hi hang. Amen. Thuhilhna mangin kipuahpha thei ing hi hang. A li, a ngana ah siangtho nuntakna nei ing hi hang. Peter masa a lian 1 a neu 15. Na biak Pasian uh keimah ka siangtho mah bangin note zong na siangtho un ci hi. Halleluiah. Tua ahih manin hih tukum sung i kilaptoh nangin siangtho taka i kalsuan kul hi. I siangtho nang tu laitakin ah keimah i melma mah tuni-in ah hih lai-ah pawi hong sim teng, a kisil a hong pai teng le a kisil lo a hong pai teng pen na kisil hi a kici leng i kidawn dan nuam khol lo hi. Na omdan uh pen dai sapian a kisil lo tampi om hi leu cin kilawm in a ciah ciangin mi ei muai nei ve uh. A kisilte siangtho a maitai hi. Halleluiah. Tuni nang Topa sungah na kisil a nisimin na mawhnate Topa tungah pulakin, nisimin ka mawhnate Topa tungah ka pulak tak ciang, kei ka siangtho tak ciangin mite tawh kizopna manin ah, mite tawh kihona nuamin ah, nang siangtho phot lecin mite mawhsakna ahi zongin, mite hawmthawhna ahi zongin, mite simmawhna ahi zongin tute sang nang siang a Topa tawh na kizopna a man nak leh a tawntungin mite zat theih, mite zattak hi nga, i pawlpi zong Topa in hong lamto ung hi. A gukna sungah na hoih sem ing hi hang. Amen. Na hoih sem ing hi hang. Galatia lian 6 a no 9 i thubulphuhsa hi sawmna. Tua ciangin ah Luka Lai Siangtho sungah Samaria mihoihpa. Tunin a hoih inga na ngaihsut, a hoih inga na ngel, i pawlpi in mailam ing na thu saupi ing na hoih ing hi ci-a na khentatte, na ngaihsutnate, mite in hong sawl kek lo ung hi. Mite in a nan zong hong sawl lo khang hi. Tuate mite in a hoihna a tel lote in zong hong nial khang hi. Ahi zongin na hoih sep cimtak lo ung hi hang. Amen. Tu leh nang na kilamto inga i pawlpi hong kilamto in, na nuntakna hong kilamto ung hi. Salihna, Isaiah 35 a no 3 panin a 4na ah thanuamin lawp ing hi hang. Pasian hong laptohna i ngah nangin thanuamin ah lawp ing hi hang. Hih Isaiah sungah a zaw khutte khauhsak unla ci maw. Tua ahih manin na khutte zawta, na khutte tha nem a, na ngaihsutnate tha nem leh tu-in tha khauhsak in. Kilaptohna i ngah nangin i thalawp kul hi. Kilaptohna i ngah nangin i thanuam kul hi. Kilaptohna i ngah nangin ah hangsan takin ah i sepkhiat kul hi. Tua ahih manin kilaptoh kumah tuni-in ah thalawp in thanuam ing hi hang. A giatna ah kipumpiak ing hi hang. Nehemiah a lian 2 a neu 18na sungah Nehemiah in biakinn lam ing, kulhpi ciang ing in a hong kithawi laitakin, nasep ka kipan uh a, lawp mahmahna tawh ka sem uh hi, ci. Halleluiah. Tua ahih manin i nuntakna sungah kipumpiak sawm lecin lawp ing hi cih Topa'n telsiamsak ta hen. I thadah, i kithanemsak pen i kipumpiak sawm loh man hi, i kiphal loh man hi. Tui khat i inn sungah a om khat pen phal het lo-in ah mi khat in hong neksak zenzen leh, phal het lo na hih tak ciangin ah sum tampi man ahih loh hangin na lungsim nuam het lo a, a hiang na phal tak ciangin na ip sungah om dollar-te a kipan, na phal tak ciangin na check-te a kipan, na phal tak ciangin na neihsate a tul a tul a hong kipiakhiasak thei ahih manin, tuni-in ah kipumpiak in, kiphal in. Amen. Kilaptohna i ngah nangin, kilapsanna i ngah nangin, Topa laptohna i ngah nangin, tukum 2015 ah hong kipumpiak in, Topa in hong telsiamsak ta hen. A kuana ah itna nei in. Peter masa a lian 3 a neu 8na ah, itna in mawhna khuhcip hi, ci. Halleluiah. I tate a hoih het lo khat pen na it pen na it man hi. Khelh cihtakin khialin, thu mang loin, deih bangin ngamta loin, nang deih dan, nang thu dan hong man loh tak ciangin, heh napi cin, tai napi cin, dan zong a kisam bangin pia napi cin a, ahi zongin i Lai Siangtho Peter masa a lian 3 a neu 8na sungah, itna in mawhna khuhcip ahih manin innkuan a suak thei i hi. Topa'n telsiamsak ta hen. Tua ahih man i pawlpi na it a, Pasian na it a, thu um mi na it a ahih leh, tunin thanemna, zawngkhalna, mawhna, hoih lohna, kicinlahna, hoih lohna tuamtuam, zongsatna tuamtuamte zong itna ahih manin khuh ciping a, amah tawh na kizopna Topa in hong maisak in ah, hong mansak in ah, kizopna man nei in ah, tua itna hangin ah unau pumkhat suakin i nasepnate ah lawhcingin Topa in hong lamto ung hi. A sawmna ah thumanna nei ing hi hang. Thumang. Thuhilhkikna lian 28, a neu 14na sungah, note in thu na man uh ahih leh mite nuai-ah nuai kiat loin, mite in ah note hong makaih hi loin, mite makai-in na om ung hi ci. Halleluiah. A thumang mite nuntakna hi. A thumang mite huan sungah, a thumang mite lo-ah, a thumang mite gankhawina ah, a thumang mite nuntakna sungah mite makaih hi loin, amaute mite a makai ingin Topa in thupha pia hi. Bek tham lo a lo-ah an piangte gah phasak a, limcisak a, kung hoihin piangsak a, a thumang mite nuntakna in a sangna lam a zuan nuntakna ahi hi. Topa in telsiam ta hen. Tunin na nu le na pa thumang in, i siate thumang in, upa makaite thumang in, na thumanna in nang a sang na tunna ahi hi. Topa in telsiamsak ta hen. Na kilapsang nang mun ahi hi. Na dinmun mite hong telsiam nang mun ahi hi. Tua ahih manin lungduai in thumanna i neih tak ciang i pawlpi kilamsangin, na nuntakna kilamsangin ah laptohna a ngah hi ing hi hang. Tua ahih manin a khatna Pasian liansak ing, nihna Pasian aw za in, thumna ah haksatna mangngilh in, lina ah kipuahpha in, ngana ah siangtho nuntakna nei in, gukna ah na hoih sem in, sagihna ah thanuam in lawp in, giatna ah kipumpiak in, kuana ah itna nei in, a sawmna ah thumang in. Na nuntakna hong kilamto in laptohna na ngah hi. Topa in i pulak kammalte thupha hong piaksak ta hen. Sia Thang Boih tungtawnin ah hun tomno, tom kimcing mataw, tom mahmah napi in ah tampi tak hong uam mataw, thumanpha tampi zak manin nakpi takin lungdam hang. A nuntakpih le a kalsuanpih thei dingin Topa in mimal a thakin thupha hong pia hen. Tuna i hun zawhna lam hi ding a, siapa in ah tawpna le ankuang a ding thupha piakna siapa sam hi ni. A nuam hia guai? I thuzak nam 10, nam khatna bang ai ta? Nam nihna? Ha? Aw za ding. Nge. Mangngilh dektak maw? Mangngilh nai lo e. A khatna pen Pasian zahtak ding, a nihna pen aw za ding. Neuci khat ka gen nopin ah, Sia Mang dam lo maw, tuni kikhawm zo lo. San Kimte zong dam lo, kikhawm zo lo. Tua ciangin ah Nuam Boih hong kikhawm zo lo neknek om in ah, tuate, denai thungetna sungah i helsa, i theih ding ka cih nopna tua hong pulak phapha ing ei. Thungetna nei ni. I vekin dingto ni guai, i vekin dingto ni. Halleluiah. Itna dim Topa, lungdam ung. Tuni-in ah kum thak 2015 muakna, nangmah phatna nuamtaka hong gualzawhpih Topa na tung lungdam thu kong ko uh hi. Tuni-in Topa, nangmah kong biakpiak laitakun nong ompih a, Pa Pasian, nangma thumanphate ka za uh a, tuni-in teci pannate ka za uh a, deihnget thungennate Topa ka nei uh a, nangma phatna late san hun nuamtak nong zawhpih manin ah lungdam thu kong ko uh hi. Minthanna khempeuh nangma hi ta hen. Tuni ka zak uh kammal khempeuh kote lungtang sungah kituh hen la, tuni a kipanin Topa Pasian, pokhia in ah, gahkhia in, a gah hoihte a gah dingin Jesu min tawh ka kipsak uh hi. Lungdam ung Topa, tun nong piaksa an le tuite zang ding, ne ding kithawi ung Topa, nangman thupha hong piaksak inla, hihte in kote nuntakna sungah cidamna thahatna ka ngahna uh bek hi loin, tua damna hatnate nang a dinga ka zat kik theihna uh an le tuite hong hisak ta in. Lungdam ko in Jesu min tawh ka zang ding Topa Pasian aw. Amen.